Pada uroe nyang berbahagia nyoe, geutanyoe lanjut kajian kitab Syarah Mahalli jilid 3, mantong pembahasan tentang masalah wasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, yanbaghi alla yusiya bi aktsara min sulusi malihi. Ini satu pasal tentang wasiat melebihi daripada kadar sepertiga harta. Yanbaghi alla yusiya, sepatutnya bahwa tidak mewasiat ianya seseorang, bi aktsara, dengan melebihi, min sulusi malihi, daripada sepertiga hartanya. Alasan karena bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala li Sa'din, berkata bagi Sa'ad, "As-sulus was-sulus katsir." As-sulus nyan jeuet dua kri ta-i'rab, jeuet as-sulusu, jeuet as-sulusa. Meunyoe rafa' as-sulusu, geuteukeudi yakfika as-sulusu, cukup akan kamu oleh sepertiga. Meunyoe ta-i'rab keu mansub as-sulusa, geuteukeudi fi'il amar a'ti, a'ti as-sulusa, beri olehmu akan sepertiga. As-sulusa atau as-sulusu, mandua beutôi. Qala li Sa'din as-sulusa, teukeudi a'ti. Atau qala li Sa'din as-sulusu, teukeudi yakfika as-sulusu. Was-sulusu katsir, sepertiga itu telah banyak. Riwayat hadis tersebut lé Bukhari dan Muslim. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam neukheun bak sahabat beliau Sa'ad bin Abi Waqqas, yang mana Sa'ad bin Abi Waqqas terkenal dengan salah sidroe sahabat Rasulullah yang memiliki kekayaan. Saat Rasulullah neujak kunjungi Sa'ad ketika dalam kondisi sakit, geutanyong tentang wasiat harta, Rasulullah neuseuôt as-sulus, beri olehmu sepertiga, was-sulus katsir, sepertiga pun itu sudah dianggap banyak. Jadi beda dengan jawaban palaén Rasulullah, jawaban sahabat-sahabat yang lain. Mungkin karena beda konteks. Lagée contoh, watée neutanyong bak Abu Bakar, "Ma abqaita laka?" Apa yang kamu sisakan untuk diri kamu? Geuseuôt lé Abu Bakar, "Allahu wa rasuluh." Neutanyong bak Saidina Umar, "Ma abqaita laka?" Saidina Umar, "Mislu ma anfaqtu." Sadum lagée nyang lôn jok. Sehingga neukomen lé Rasulullah, "Bainakuma mislu qaulikuma." Artinya, beda antara ureuëng droen dua lagée beda ucapan. Nyang Abu Bakar geujok bina harta keu Rasul untuk membela agama Allah, nyang geukeubah adalah Allah dan Rasul, hana keubah bacut harta. Nyang Saidina Umar 50-50, 50 geuinfak, 50 keubah. Nyang Sa'ad bin Abi Waqqas malah hana trok 50 pih. Seupeureulhée. Nyang seupeureulhée pih ka le ngon Nabi. Jadi ternyata di kalangan sahabat pun beda dalam tingkatan infak harta tersebut. Maka Imam Ghazali dalam kitab Al-Arba'in geubagi tabaqah dan tingkatan manusia dalam menginfak harta lhée boh tingkatan. Na tingkatan aqwiya, na tingkatan mutawassithah, na tingkatan du'afa. Nyoe tingkatan aqwiya, ureuëng nyang geuinfak bina harta bak jalan Allah, nyang geukeubah hanya kebutuhan nyang mendesak sagai. Nyang hana mendesak hana geukeubah. Meunyoe ureuëng mutawassithah geukeubah tapi kon tujuan untuk tafakhur keu dunia, tapi geukeubah takot na ureuëng nyang butuh singoh. Nyang leubeh brat butuh, bék hana peue tajok. Berarti geukeubah nyan tujuan untuk infak cit. Nyang mutawassithah. Nyoe derajat du'afa, ureuëng nyang paleng leumoh, nyang membatasi infak hanya pada kadar zakeuet. Sehingga teuh na kutipan donasi barang geupeu, geumalasan teuk teutrok zakeuet. Adapun mita surah beujeuet takjil. Jadi nyang barô geujok beujakeuet tok. Zakeuet nyan jih ka wajéb. Nyang sunat hana. Nyang hana taziyadah, beuleubeh dari kadar zakeuet infak tanyoe, nyan tamong lam tabaqah du'afa beuhali Ghazali. Jadi mantong leumoh that. Sabab tanyoe jok infak harta meunyoe bak zakeuet tok tabatasi, hana tapeuleubeh, Nyan untuk peusuci harta droe. Hana nyang dari tanyoe. Meunyoe untuk peusuci harta droe, nyang geubri contoh Imam Ghazali sama lagée tanyoe ibantu lé sidroe ureuëng untuk dipinah peunyakét, operasi tumor. Tanyoe fakir, ha? Tanyoe nyang butuh kepada doktor untuk membantu tanyoe. Tanyoe nyang memiliki harta butuh kepada ureuëng fakir untuk geuteurimong jakeuet agar harta tanyoe bersih dengan sebab tapeuteubiet jakeuet. Maka ureuëng nyang membatasi infak ateueh zakeuet tok, nyan tamong lam kategori du'afa. Ha, maka inoe tanyoe lam infak beutapeuleubeh. Bah na peugah dum na kadar peuleubeh kan, nyang penting beuleubeh dari zakeuet. Tapi ka itamong lam kategori mutawasithah, walau hana trok tingkat aqwiya. Ha. Nyan contoh, lhée droe sahabat Nabi berbeda. Nyoe Sa'ad, sepeulhée, sepeulhée mantong ka leuen wahai Nabi. Tapi Abu Bakar luar biasa nyan Allah wa rasuluh. Tanyong peue nyang takeubah, Allah wa rasuluh. Hana keubah bacut. Kan. Kemudian, wa ziyadah ala sulus, menambah di ateueh sepertiga, berkata Imam Mutawalli dan lainnya, makruhatun, dimakruhkan. Jadi, huköm peuleubeh di ateueh sepeulhée hana trok tingkat hareuem, én meukruh sagai. Berarti meunyoe meunan makna yanbaghi alla yusiya ateueh inbigha bermakna nadab, kon inbigha bermakna wajib. Lafai yanbaghi nyang masdar jih inbigha, na nyang bermakna nadab, nyan nyang ghalib, dan na nyang bermakna wajib. Nyan meunyoe iduek yanbaghi nyan taklok jih bak buet mukallaf, karena huköm taklok bak buet mukallaf. Tapi meunyoe iduek lafai yanbaghi kon bak buet mukallaf, meuseu bak zat atau bak ain, nyan bermakna yustahsanu atau yaliqu, dianggap bagus atau layak. Maka yanbaghi na geuboh makna layak siaga, tergantung konteks jih. Meunyoe han cocok inan taboh makna huköm, berarti makna layak. Layak atau dianggap bagus. Tapi meunyoe lagée inoe, Ishak nyoe adalah huköm, karena jih taklok buet mukallaf bak, taklok huköm Allah bak buet mukallaf. Salah saboh buet mukallaf Ishak meuwasiat. Ha, jadi watée geukheun yanbaghi alla yusiya, berarti yanbaghi nan bermakna yundabu, karena lawan jih meukruh. Ha, di dalam pih na geujelaskan, yanbaghi ai yundabu ala rajih. Ha, tapi na pendapat, pendapat Qadhi Husain, wajib, yajibu. Na pendapat nyang peugah wajib, hanjeuet tawasiet melebihi sepeulhée harta. Tapi nyang pandangan nyang rajih adalah sunat huköm jih. Jadi ketika menyalahi, makna menyalahi inoe ka tawasiet leubeh ateueh sepeulhée, nyan meunurot Mutawalli dan laén Mutawalli huköm jih meukruh. Dan Qadhi Husain dan laén Qadhi Husain hareuem. Karena bak Qadhi Husain makna yanbaghi nyang na lam matan yajibu. Meunyoe bak seulaén Qadhi Husain, makna yanbaghi nyang na lam matan yundabu. Lawan yundabu biasa meukruh, nyoe lawan yajibu hareuem. Ha, maka beda-beda pandangan. Meunyoe meunurot Mutawalli dan laén Mutawalli, makruh, karena sunat huköm bék tawasiet melebihi sepeulhée. Meunyoe huköm ziyadah meukruh. Alasan peureukeun meukruh, ha, pakon hana hareuem. Sebab watée geularang wasiet deungon seuperdua atau dua pertiga, dan geuboleh, peureukeun geuboleh wasiet bak nyang kon seuperdua dan nyang kon dua pertiga, itu bak seupeureulée. Nyoe seuperdua ka leubeh seupeureulée kan? Dua peureulée kan cit ka leubeh seupeureulée. Larangan tentang wasiat melebihi daripada sepertiga, nyoe pakon hana dikehendaki kepada paset. Sabab nyoe paset kan hareuem. An-nahyu idza raja'a ila zat kan yaqtadil fasad deh. Pakon hana yaqtadil fasid inoe. Ha, alasan karena larangan kan kembali kepada zat, zat syai', zat manhi an, dan kan kembali kepada amrun lazim. Tapi inoe kembali kepada amrun kharij daripada manhi an. Ta amrun kharij inoe ri'ayatul mawaris. Nyan amrun kharij jih. Alasan han geubi wasiat melebihi sepertiga karena untuk geupeulihara atau geujaga harta pusaka. Bék sampai dit meurumpok keu waréh. Meunyoe untuk tajaga harta pusaka bék sampai dit keu waréh, na lazem ngon tawasiet keu gob atau keu salah satu waréh? Hana, sabab meunyoe untuk gadôh riayah nyan jeuet ngon tatot. Hana bu laén tacok bina harta tatiek lam krueng. Hana bu laén tacok kèh sineuk taplè minyeuk tatot. Nyan keuh ka gadôh siat waréh. Nyang meunan hana lazem deungon tanyoe tawasiet keu ureuëng laén gadôh riayah mawaréh. Maka meunyoe meunan larangan inoe kon keumbali keupada zat manhian, tapi keumbali keupada amrun kharit kheun. Ha, contoh laén nyang keumbali keupada amrun kharit, lagée contoh miseue geularang jual beuli bak uroe Jumat. Karena leupot Jumat, nyan tujuan geularang. Ma leupot Jumat, meucéng jual beuli, taéh keudroe di rumoh. Tameu'en game keudroe na teubiet jak Jumat, ka leupot cit. Ha, maka jih jual beuli bak watée ka nida Jumat, huköm jih hareuem tapi sah, ha, han paset. Sabab larangan kon keumbali keupada amrun lazim. Keumbali keupada amrun kharit. Inoe lagée nyan cit watée geularang han geubi wasiet meulebihi seupeulhée, alasan untuk riayah mawaris, untuk geujaga harta pusaka keu waréh laén. Sampai hana meurumpok sapeue lé aneuëk tanyoe, ka tawasiet lom laén nyoe, sehingga keuturonan tanyoe hana meurumpok sapeue lé untuk geujaga hak awaknyan, geularang teuk bék leubeh seupeulhée, seupeulhée mantong. Ha, nyang meunan watée geularang bék leubeh seupeulhée, peue na lazem ngon gara-gara wasiet gadôh hak waréh? Hana lazem. Boleh jadi hana paih ulée dempet kawat. Sidroe ureuëng chik dempet kawat, geucok kée geutot bina harta, keudée geutot, gudang geutot. Hana meurumpok sapeue cit waréh nyan. Alah hana geuwasiet nyan. Ha, nyang meunan larangan han geubi peuleubeh bunoe han lazem keu gadôh hak waréh. Ha, ti amrun kharit keu ni han lazem gadôh hak waréh watée ka tawasiet. Sabab boleh jadi gadôh hak waréh ngon cara laén kon ngon cara wasiet. Maka meunyoe meunan han trok tingkat hareuem, nyan meunurot versi mutawali lé. Nyan lé Qadhi Husain nyoe kan geupeuhareuem kan? Hareuem huköm tapeuleubeh ateueh seupeulhée. Nyan bak mutawali hana hareuem. Cuma meukruh huköm jih. Wal ahsan, dan bermula yang paling bagus, itu bahwa mengurangi ia seseorang daripada sepertiga akan sesuatu. Nyan tujuan untuk ihtiyat, bék tapeupah that. Bék tapeupah that ngon seupeulhée, tapeukureueng bacut ala kadar. Ha, bék bak garéh. Bék bak ceue dah. Meu'en bak ceue kan, man hama haulal hima ni. Yusyiku an yaqa fih. Dan meu'en bak binéh ceue, nyan berarti harab-harab rhot keudeh, ha, ka bak binéh. Makanya nyang ahsan geupeukureueng syek. Syai'an nyoe teugeukheun syek lam ibarat kitab nyan yasduqu bil qalil kheun. Teugeukheun syai'an terbenar dengan sedikit. Itu contoh jih tapeukureueng 2000, kureueng 3000, pokoknya kadar mutamawal lah nyang na harga. Nyan ka kira peukureueng saboh syek. Na meucéh beutôi 1 juta mana syek nyan. Itu total seupeulhée harta tanyoe, 5 juta. Ha, peukureueng 2000 ti tinggai 4 juta 998 ribée. Nah, kureueng 2000. Nyan ka kira syai'an. Fa in zadal musi ala sulus syai'an, maka jika itamah oleh si musi, orang yang mewasiat harta, ho ditamah di ateueh sepertiga akan saboh syek, ha, waraddal waris, dan ditolak oleh ahli waris, niscaya batal ianya wasiat fi zaid, pada kadar yang zaid. Alasan li'annahu, karena yang zaid itu haknya si waris. Jadi, meunyoe sidroe ureuëng geutamah melebihi sepertiga harta, watée geuwasiat harta keu sidroe ureuëng nyang laén. Adapun ahli waris hana setuju. Nyoe nyang bateue wasiat kon bateue dari nol, tapi nyang bateue bak kadar zaid. Meusti nyang zaid nyoe 2000, 2000 nyan tok nyang na sah. Adapun nyang sepertiga, teutap huköm jih sah. Pakon hana bateue mandum? Ha, karena nyang sah geurat oleh waréh bak hak droe sagai. Bunoe nyang hak waréh nyang seulaén seupeulhée. Adapun seupeulhée kon hak waréh, maka hana sah geurat. Nyang sah geurat lé gobnyan sagai nyang bateue. Wa in ajaza, jika geuijazah ianya waréh, maka ijazahnya waréh itu tanfidz. Mana tanfidz bahasa laén imdha. Imdha nyan peulalu. Artinya, peurokon tapeutembus, ha, makna jameun tembus kan. Tanfidz nyan tembus atau jih peulalu. Peulalu bagi Wasiat dengan Zaid. Jadi, pembatalan atau penolakan dan persetujuan daripada waréh nyoe hana membatalkan wasiat dari nol, tapi hanya membatalkan wasiat bak kadar Zaid. Teukeudi oleh waréh geusetujui, nyoe pih kon berarti payah ulang wasiat dari nol lom. Berarti nyang geuanggap tanfidz. Mana tanfidz persetujuan atau imdha, ijazah atau tanfidz. Meunyoe bak saboh kaul, ijazah daripada waréh nyan kon tanfidz wasiat, tapi bermakna atiyah mubtada'ah. Mana atiyah mubtada'ah, hibbatun mubtada'ah. Atiyah hibbah ni, hibbah yang permulaan. Berarti geukira nyan hibbah daripada waréh. Meunyoe tadong bak pendapat kuat nyang peugah tanfidz, berarti tamong lam kumpulan wasiat. Berarti meunoe beda jih. Meunyoe tadong bak pendapat rajeh, watée lé waréh geuijazah, geusetujui, berarti mandum harta nyan wasiat keuh na. Meunyoe tadong bak pendapat qaulain, nyang wasiat teutap seupeureulée, adapun nyang zaid nyan hibbah daripada si waréh. Hanya na beda. Ha, mampu faedah khilaf, ha, teuka beda dua boh pendapat nyan keunan faedah khilaf kan. Konsekuensi dari khilaf nyan buat tra. Ha, na konsekuensi jih. Konsekuensi jih meutadong di pendapat phon nyang geupeutamong dalam kumpulan wasiat, karena ijazah waréh nyan bermakna tanfidz atau imdha, berarti hana meuhajat untuk lafaz hibbah. Jeuet mantong geukheun lé waréh, "Oke, ka jeuet bak lôn." Ha. Berarti ka itamong lam kumpulan wasiat ata zaid nyan. Nyang jadi bicara zaid, ata nyang seupeureulée bunoe. Nyan ka selesai. Hana pembicaraan lé. Nyang zaid nyoe nyang jadi masalah. Nyang zaid nyan watée tadong rot pendapat nyang peugah bahwa ijazah waréh geuanggap tanfidz, berarti hana peureulée lé kepada lafaz hibbah dan tajdid qabul dan qabad. Nyoe cerita-cerita kali pernah penolakan. Dikheun waréh lôn hana setuju lagée meutuléh lam agama. Ha, meunan. Ha, telepon nyoe mantong udeb ureuëng syik. Kiban nyang kheun ureuëng syik, bah hana lé ureuëng syik. Hana jih muphom surah bacut. Ai peugah ilôn lagée meutuléh lam agama. Hanjeuet balek-balek. Ha, meutuléh lam agama ideh, hanjeuet leubeh seupeureulée. Ha, keu hana hanjeuet leubeh seupeureulée. Nyan watée ka ditulak lé waréh dudoe, dudoe sadar waréh nyoe keu alah hana phom bacut teubak. Ha, nyan ijazah waréh dudoe, nyoe bak pendapat rajeh geukira tanfidz. Tapi nyoe pendapat mukabil hana kira tanfidz, watée hana kira tanfidz, berarti payah beuna ijab dan qabul. Beuna lafai hibbah dari waréh dan beuna qabad atau qabul daripada ureuëng teurimong nyan, yaitu si musalah bunoe. Nyang kheun faedah khilaf. Mana faedah khilaf? Dampak dari dua boh pendapat nyan nyang berbeda peue na dampak jih. Dampak jih meutadong bak pendapat rajeh nyang peugah tanfidz hana peureulée lé kepada lafai ijab, hana peureulée lé kepada lafaz qabul. Tapi meutadong bak pendapat nyang peugah nyan hibbah mubtadaah, mana hibbah mubtadaah arti hibbah dari nol. Mulai bak sot lom. Arti nyang sah bunoe bak seupeureulée, nyang zaid nyan 2000 nyan, bunoe kan 2000 zaid. Di 2000 nyan, nyan hibbah mubtadaah, arti hibbah nyang mulai dari nol. Payah beuna lafaz nyang menunjukkan kepada hibbah, beuna lafaz ijab, beuna qabul, jadi payah tajdid qabul lom. Payah beuna qabad lom, hibbah kan beuna qabad tu, Pak. Ha. Nyoe bak pendapat qaulain han. Bunoe kan khabar tanfidzun ijazatuhu. Wa in ajaza fa ijazatuhu tanfidzun lil wasiyat. Jika diijazah lé waréh, maka ijazah waréh itu dianggap tanfidz bagi wasiat. Arti menembuskan wasiat. Makna tanfidz ka imdha, imdha peujadé, peulalu. Ideh watée bab khiyar, peue makna khiyar? Makna khiyar kan pilihan antara fasakh dan imdha, kan? Makna imdha tapeujadé. Ya, makna khiyar. Ijazah kan tanfidz laju laén kan. Ya, fa ijazatuhu tanfidzun geudeh khabar kan. Maka ijazahnya waréh itu dianggap tanfidz. Bunoe imdha lôn peugah makna tanfidz, makna tanfidz imdha, geupeulalu, geupeujadé. Hana geupeubateue, hana cancel lah. Maka ijazahnya waréh itu dianggap tanfidz bagi wasiat. Meunyoe bak kaul, kan tanfidz, atiyah mubtada'ah, makna atiyah hibah, pemberian. Ha, nyang lôn neuk peugah bunoe, faedah khilaf jih, ha, beda dua boh pendapat nyan. Meunyoe tadong bak pendapat rajih, geupeugah tanfidz, tadong bak kaulain geupeugah atiyah mubtada'ah, pat beda. Meunyoe atiyah mubtada'ah, berarti keu nyang zaid nyan meuhajat keupada beuna lafaz hibah dan tajdid kabul dan kabad, payah perbaharui kabul dan kabad. Hase kabul kabad bak nyang suluh bunoe. Nyoe bak pendapat muktamad, karena nyan geuanggap tanfidz wasiat, jeuet tacawiek aju keudeh. Nyang 2000 nyan jeuet cawiek aju bak teupeureulée keudeh, hana peureulée lé kabul dan kabad lé. Tapi nyoe tadong bak pendapat kaulain, berarti peureulée keupada lafaz hibah, tajdid kabul dan kabad. Dah? Jeuet syarat kan nyan. Nyoe bak kaul, karena bunoe kan ka lheueh dirad. Jadi watée ka dirad, meunyoe teukeudi diijazah balek, nyan bak kaulain geuanggap pemberian dari si waréh nyan, hana itamong lé lam wasiet. Ha, watée pemberian, kan beuna saboh lafaz nyang yadullu ala ridha kan. Atau lagée kaedah droe di bak awai bab bai'. Ha, innamal bai'u an taradin wa ridha kafiyun fa'tubira ma yadullu ala ridha. Dasar dah? Meunyoe bak kaulain, ikan bak zaid lagée nyang peumasalah. Meunyoe sulus bunoe hana. Meunyoe bak sulus nyan ka tuntas. Nyoe sulus hana teujadi khilaf. Jadi nyang teupeureulée bunoe nyan ka mutlak laju milék si musalah. Adapun jadi masalah bak zaid ketika si waréh hana setuju. Watée hana setuju, berarti hanjeuet tapeutabaan lé keupada sulus, nyan kheun kaulain. Meunyoe disetujui ulang, ha, kan bisa jadi berubah-ubah pikiran ureuëng, ha. Até manusia kan ubah-ubah, phon ka hanjeuet, dudoe ka jeuet teuma. Nyan watée ka jeuet teuma, nyan berarti pemberian jih. Kan ata wasiet dari almarhum. Ti hana geutamong lam wasiet almarhum. Watée pemberian jih, beuna lafaz nyang menunjukkan kepada ridha. Teuh lafaz nyang menunjukkan kepada ridha, engkeu lafaz ijab. Lafaz ijab, meunyoe teukeudi hana muawadhah, hibah. Meunyoe muawadhah, bai' kan? Nyang ka lheueh bagi tu, na bab bai', na bab hibah, na muawadhah, na hana muawadhah. Bak asal dah? Meunyoe bak sulus hana karu sulus. Bak sulus nyan hana sabab jih hana peureulée ijazah waréh nan. Meunyoe bak sulus. Nyang peureulée peugah nyoe zaid ateueh sulus. Meunoe phon geupeugah huköm dasar, huköm dasar terhadap sidroe-droe ureuëng nyang memiliki harta geusunatkan bék geuwasiet melebihi sepertiga. Watée ka geuwasiet, ha, nyan meunyoe teukeudi lé waréh ditolak, hana setuju, nyan bateue bak nyang zaid mantong nyang leubeh. Adapun nyang seupeureulée hana bateue sabab hak droe geuh nyan. Teukeudi geuijazah lé waréh, ha, nyan watée geuijazah nyan timoh teuk khilafiah, nan peugah nyan tapeutabaan bak sepertiga. Berarti hana peureulée lé keupada hibah, karena nyan geuanggap tanfidz wasiet. Berarti toh wasiet inan sepertiga dan zaid. Ha. Kan dah? Hibah bak surah bunoe ka lheueh geurat. Watée geurat lé waréh. Watée geurat keu ka hana peue kheun, hana persetujuan dari gobnyan. Watée geuijazah, dan meunoe pih lom man. In ajaza nyan hana syarat beuna teujadi rad. Boh na rad, boh hana rad, watée ijazah dari waréh, nyan ijazah waréh nyan kiban keududukan jih. Posisi ijazah waréh nyan, nyan na teujadi khilafiah imam inoe. Na nyang peugah nyan geuanggap tanfidz, na nyang peugah nyan geuanggap atiyah. Hibah pat iteubiet lam kata-kata atiyah. Atiyah mubtada'ah. Atiyah nyan keuh lafai laén daripada hibah. Meunyoe memang beutôi, sabab nyan harôh geupeutimang, peutimang waréh. Nyoe na persoalan watée sakét maté peue hana? Sabab meunyoe ta-eu ilat nyang geupeugét lé fuqaha, ri'ayatul mawaris ilat jih, untuk geupeutimang ureuëng laén, kon na dharar sinan. Sabab geutanyoe milék droe teuh, harta nyan ka hanjeuet tamé meunyoe ka meuninggai kan. Mangkon beuna tapeutimang ureuëng nyang menjadi tanggong jaweueb tanyoe seulama nyoe. Ahli waréh nyan kan peurumoh, aneuëk, nyan kan tanggong jaweueb tanyoe cit. Kana ri'ayah waréh, rot nan alasan jih. Nyoe ta-eu ceurita dalam lé Sa'ad bin Abi Waqqas, Nabi geuwasiet mandum harta, hana geuseutujui Nabi. Dah geubeutrön lom 2/3 harta, Nabi hana seutujui. Beutrön lom 2/3 harta, hana seutujui Nabi. Dudoe watée 1/3 barô neukheun lé Nabi, as-sulus, ka jeuet 1/3 mantong, nyan pih ka le, as-sulus kasir. Berarti kan dari nan geupahami lé para fuqaha, berarti pakon Rasulullah hana neuseutujui wasiet mamandum harta 2/3 dan 1/3, karena untuk ri'ayah mawaris. Nan untuk geujaga keu waréh. Nyata, ilat nyoe ka tamustambatah kan, tageuistimbat lé fuqaha. Nyoe lé Rasulullah ka hana neupeugah peue alasan. Cuma Rasulullah hana neuseutujui lagée, "Falam yardah, falam yardah, falam yardah." Lhée goe falam yardah. Watée neutawar bisulusih, barô neukheun lé Rasul, "As-sulus wa sulus kasir." Emang beutôi lagée tapeugah bunoe tanyoe keu ka milék tam deh, milék tam deh kan jeuet kiban galak kah? Kadang cit nyoe bak surah ureuëng sakét maté, sabab lagée contoh bunoe Sa'ad bin Abi Waqqas, watée Sa'ad maradih nyan. Tapi nyoe wasiet kon watée teungoh sakét, nyan hana upu sang. Jeuet tawasiet mandum. Nyoe sabab blah deh tadi barô peugah, blah deh, lambôi 163, "Idza zanannal marada makhufan lam yanfut tabarru' zada ala sulus." Meunyoe nyoe kan jeuet zaid ateueh sulus, cuman sunat bék tapeuzaid. Beda kan? Meunyoe nyoe lam surah ureuëng gohlom sakét maté. Jadi meunyoe ureuëng gohlom sakét maté, wasiat gobnyan melebihi sulus, jeuet, tapi huköm jih makruh. Meunyoe peundapat Qazi Husin, hareuem. Watée ka geuziyadah ateueh 1/3, nyoe bak surah hana sakét maté. Kemudian, teumbus wasiet nyoe kon ulôn maté. Ha, walaupun diucap lafai wasiet, ya udeb. Ternyata watée lheueh maté, tulak lé waréh. Nyoe meuhana setuju waréh, nyang sah wasiet bak zaid tok. Meunyoe peureulée gobnyan lagée Walid peugah, kareuna harta taroe geubeujeuet geupakek kiban nyang galak droe, bék ateueh nama wasiet. Geupakek tabarok-tabarok nyang teumbus jih seucara tanjid, bék payah pré watée. Lagée contoh, geuhibah atau geuwakaf. Sidroe ureuëng chik teungoh sehat, bék watée sakét maté pih. Teungoh sehat, geuwakaf jubina tanoh keu dayah ataupun keu masjid. Sah. Nyan hana payah peuseutujuan waréh. Nyan jadi masalah kareuna wasiat nyoe hanjeuet tapeuteumbus yoh udeb, payah pré maté. Tapi nyoe geuucap lafai wasiet uroe nyoe, maté gobnyan 30 thon ukeue, keu 30 thon ukeue baru jeuet tacok lé tanyoe peuneurima wasiet. Maka payah persetujuan waréh. Berarti nyang surah bunoe nyan iduek bak nyang kon wasiet kan? Tapi bak kon wasiet kan, keuneuk hibah, atau keuneuk wakaf, atau keuneuk pulom tabarok-tabarok nyang laén, nyoe gobnyan teungoh sehat nyan jeuet. Teuntèe. Sabab meunyoe wasiat hana teumbus segera, kon tanjid fil hal jih. Hana munajjat fil hal kan, tabarruk. Tabarruk nyoe, buet-buet tabarruk na nyang langsong teumbus, na nyang tawakuf teumaté. Ketika ka tawakuf teumaté, ka meurusan ngon waréh. Nyoe gohlom maté kan tatupat tan waréh nyan. Ha, kadang jih awai maté aneuk ngon tanyoe. Meunan ilée nyan. Nyang gagal di faedah khilaf inoe, meunyoe tadong bak peundapat qaulin nyang peugah atiyah mubtadaah minhu, minhu daripada nyang waréh, kon bak si musi. Berarti meuhajat kepada lafaz hibah dan tajdid kabul dan qabad. Wal wasiyat bi ziyadah laghun. Dan beumeulah wasiet deungon ziyadah itu lagha. Nyoe watée tadong rot qaulain nyoe. Nyoe mantong bab mabni di pendapat qaulain. Qaulain gobnyan karena geuanggap atiyah mubtadaah sama dengan wasiet bunoe nyang sah bak sulus. Adapun nyang ziyadah lagha. Lagha nyoe oleh geuhuköm bahwa nyang zaid nyan, kadar ziyadah jih itu 2000 contoh bunoe. Nyan 2000 lagée hana berlaku wasiet. Bak peureulée teutap berlaku. Wa illam yakun waris khas, jika hana diperdapatkan waris khusus, batalat fi zaid, bateue ianya wasiet pada zaid, karena hak lil muslimin, bagi ureuëng Islam, fala mujiza, maka tidak ada yang mengijazahkan. Sabab hana mungken geuyue ijazah bak mamandum ureuëng Islam. Tu sidroe ureuëng meuninggai, udeb seubatang kara, hana aneuëk, hana waréh meusidroe. Harta ureuëng nyang hana waréh keu rhot keu Baitul Mal. Ha, watée rhot keu Baitul Mal, Baitul Mal nyan milék masaleh muslimin. Ha, ureuëng Islam, that jai ureuëng Islam, hana teupat lakée persetujuan. Maka meunyoe sidroe waréh nyang ka, meunyoe di sidroe wasiat, sidroe peuwasiat nyang ka geuwasiat harta seupeureulée, teunyata nyang leubeh dari seupeureulée nyan hana peuneurima waréh nyang khusus dari nasab, nyan bateue bak nyang zaid tok. Karena watée lagée nyan hak keumbali meunjadi milék ureuëng Islam. Watée hak milék ureuëng Islam atawa ureuëng ramé, fala mujiza, maka hana mujiza maujudun, itu yang diperdapatkan, nah, taboh makna dayah. Fala mujiza maujudun, maka tidak ada yang mengijazahkan itu yang diperdapatkan. Berarti surah bunoe atiyah mubtadaah nyan meunyoe teukeudi na waréh nyang khas. Adapun nyang hana waréh nyang khas, nyan nyang zaid berarti boh tadong bak pendapat kuat atau tadong bak pendapat qaulain, nyan berarti bateue jih. Sabab hana soe peuijazah. Wa yu'tabarul malu al-musa bisulusi, dan diiktibarkan akan harta yang diwasiatkan, bisulusihi, dengan sepertiganya harta, yaumal mauti, pada uroe maté. Ha, musa tadi. Jadi harta yang menjadi objek wasiat. Nyang musi tukang wasiat. Geuiktibar harta yang menjadi objek wasiat dengan sepertiganya harta itu pada uroe, pajan geuiktibar pada uroe maté, yaumal mauti. Wa qila, dan kheun ki yaumal wasiati, pada uroe wasiat. Jadi pajan geuiktibar harta nyan itamong lam seupeureulée atau iteubiet atau ka u luwa seupeureulée. Bunoe nyang sah wasiat keu mak seupeureulée, seupeureulée nyan dumna. Jeuet tapeugét patokan, hanjeuet. Watée hanjeuet maka geupeugét nisbah. Nisbah persentase. Nyoe persentase nyan keu meunurot ilakée lé nyan, meunyoe 9 juta harta, berarti seupeureulée 3 juta. Ha, meunyoe harta 30 juta, seupeureulée 10 juta. Meunyoe harta 100 juta, seupeureulée ka keuh meunurot nyan. Ha, makin rayeuk harta, makin rayeuk nisbah jih. Jadi, seupeureulée nyan pajan geukira, peue wak uroe wasiet, peue uroe maté. Nyang peundapat rajéh uroe maté. Di tawasiet thon 2024. Harta tanyoe uroe nyoe 9 juta sagai. Maté tanyoe 2060, watée nyan tanyoe kana harta 3 miliar. Ha, nyan meunyoe 2060, berarti seupeureulée 1 miliar. Nyang ta-eu iktibar uroe wasiet, berarti seupeureulée 3 juta sagai. Ha, jadi seupeureulée harta nyan adalah geuiktibar bak uroe maté, kon uroe wasiat. Pakon geuiktibar uroe maté meunurot peundapat rajéh? Ilat jih peurtama karena wasiat nyoe tamlik mudhafun lima ba'dal maut. Tamlik nyang geunisbat óh lheueh maté. Watée tamlik óh lheueh maté, uroe maté nyang geuiktibar, hanjeuet geuiktibar uroe wasiet. Hal nyang keudua, karena wasiat nyoe barô luzum óh lheueh maté ureuëng wasiet. Ha, dua boh alasan jih. Pakon geuiktibar uroe maté. Peurtama, karena wasiat tamlik óh lheueh maté, hanjeuet han payah beuna takalon keupada maté ilée. Nyang keudua, barô luzum wasiet óh lheueh maté. Arti meunyoe jarak atau jeda antara geuwasiet deungon maté 30 thon, 30 thon meugantung wasiet nyan. Hana luzum-luzum. Pak ipe apreh maté si musi lé. Emang meunyoe wasiet meukarat ureuëng teurimong. Ha, nyang pih doa bagam ninggai tapi. Tu sidroe ureuëng wasiet tanoh keu dayah tanyoe. Mang hana maté-maté kan jadi cok lé tanoh, ha. Ha, meunyoe geuwakaf jicok langsung, ha. Nyoe bèk tamah doa ni, doa bak santri bagam meninggai, hana meninggai-meninggai, jeuet cok. Rupa jih panyang umu, hana meuninggai-meuninggai lé pasti. Ka lheueh ureuëng tapike-pike rab meuninggai, rupa jih ka udeb 10 thon teuk, hana meuninggai-meuninggai. Jadi jih wasiet nyoe tamlik ba'dal maut dan luzum óh lheueh maté. Maka geuiktibar seupeureulée nyoe bak uroe maté. Teungki bak uroe wasiat. Nah, nyoe dalam lé peundapat ki geukiah keupada nazar peugah. Geukiah keupada nazar, keupada kaôi. Geupeufarak bi adamil luzum huna, beda antara nazar dengan wasiat. Meunyoe nazar nyan deungon taucab ka luzum. Adapun meunyoe wasiat, nyan baru luzum watée lheueh maté. Maka meunurot peundapat rajih nyang iktibar adalah uroe maté. Nyan lam Amirah pih na geutamah ilat, qaulul matan yaumal mauti, alasan li annaha tamlik ba'dal maut wa hina idzin talzamu. Karena wasiat nyoe tamlik óh lheueh maté dan ketika itu maté baru lazim wasiat. Wa yahtalifu qadrus sulus bi ikhtilafi qadril mal fil yaumaini, dan akan berbeda kadar sepertiga dengan sebab berbeda kadar harta dalam 2 hari bunoe. Ha, nyang ka lheueh awai contoh bunoe kan. Bisa jadi bak uroe wasiet harta gobnyan barô 9 juta, maka kadar seupeureulée 3 juta. Saat uroe maté kadang harta gobnyan ka meuningkat ka jeuet keu 3 miliar, maka kadar seupeureulée 1 miliar. Jadi berbeda kadar seupeureulée dengan sebab berbeda kadar harta dalam 2 uroe nyang teuk bunoe, itu uroe maté dan uroe wasiet. Wa yu'tabaru minas sulus alladzi yusi bihi aidan, dan diiktibarkan sebahagian daripada sepertiga alladzi yang diwasiatkan dengannya sepertiga pula akan peue geuiktibar, akan merdeka ullika bil maut, merdeka yang geutaklek dengan maté. Ha, nyan alasan karena tasarruf jih taleueng maté cit. Sabab taklek merdeka lamiet dengan maté sayyid, berarti kan teumbôh jih watée lheueh maté cit. Ha, maka geupeutamong lam seupeureulée. Nyan resiko jih eunteuk meunyoe teukeudi almarhum hana harta laén tok lamiet nyan. Nyan berarti lamiet nyan han merdeka peunoh jih. Aku merdeka seupeureulée keu lamiet muba'ad, ha, lamiet nyang geutab'id. Ha, ullika bil mauti, merdeka nyang geutaklek dengan maté, sawaun allaka fi sihah am fil marad. Nyoe istitrad nyoe. Istitrad ti zikru syai'in fi ghairi mahallih li munasabatin. Meunyoe likot deungon masalah wasiet. Dudoe kareuna na sangkot paut ngon masalah taklek óh lheueh maté, geucikot masalah nyang kon wasiet bacut lé musannif. Geukheun istatrada, wastatradal musannifu. Atau istitrad. Peue makna istitrad? Zikru syai'in fi ghairi mahallih li munasabatin. Bunoe pasal teuntang wasiet. Nyoe ka kon lé bah wasiet nyoe. Ka bah merdeka nyang geutaklek dengan maté. Diiktibar sebahagian daripada sulus, akan peue geuiktibar akan merdeka nyang ditaklekkan dengan maté. Bersamaan geutaklek bak watée sehat atau bak watée sakét. Wa tabarru'un nujjiza. Fi'il madhi majhul. Nujjiza, tanjiz. Dan tabarru' nujjiza nyang geutanjiz akan tabarru' pada watée sakét gobnyan. Lagée contoh wakaf, hibah, peumerdeka lamiet, dan ibra utang. Nyan mamandum geupeutamong dalam sulus. Arti jih makna geupeutamong lam sulus, meunyoe hana meulebihi sulus berarti sah, meunyoe ka meulebihi sulus nyan payah ijazah waréh, payah peusetujuan waréh. Wa idza jtama'a tabarru'atun muta'alliqatun bil mauti, dan apabila bersatulah tabarru' yang sangkut paut dengan mati. Wa ajazas sulusu, dan leumohlah seupeureulée daripadanya tabarru'-tabarru' bunoe. Tabarru' nyoe lafai muradih tabarru' ihsan, atiyah, hibah, lafai muradih tabarru'. Nyoe lawan daripada tabarru' imsak, theun. Tanyoe tatheun hana tem jok, nyan kheun tabarru', hana tem donasi, tatheun harta kheun taimsak. Tabarru' nyoe sama lagée makna ihsan atau atiyah pemberian. Inoe na ihsan ataupun derma-derma tanyoe, bahasa Indonesia ti derma. Na derma atau donasi dari tanyoe nyang berkaitan dengan maté. Kon saboh dua boh, ka le that. Sementara meunyoe tacok harta tanyoe seupeureulée, hana lé, han seb lé lam tabarru' nyan. Meusti tanyoe le that tameujanji. Na pernah tameujanji nyoe meunyoe maté lôn, peugöt balée saboh keu dayah. Nyan bak panitia meuseujid na tameujanji peugöt kulah. Nyan bak dayah laén pih na tameujanji peugöt MCK, nah, nyan padum pat tameujanji, di tabarok ka le that. Sedangkan watée geukoh seupeulhèe hareuta tanyoe, meugeusaboh han sép, bèk laan lhèe boh. Meugeukulah meuseujid han sép, bèk laan keu balée. Balée na, nyoe balée kayée padum yum, rab trok 200 cit. Mudi ngon lam balée-balée nyang na ukiran-ukiran nyan, trok 220 ham nyoe dua lantai. Kayée meuhai that nyoe. Di kareuna kayée meuhai saboh balée nyan, nyoe balée dua lapéh nyan, pakai ukiran lom trok 220 juta cit. Hareuta 100 juta sagai, sigom saboh balée han sép. Saboh balée han sép, bèk laan peugöt kulah, peugöt MCK lom. Ha, di leumoh sulus, makna leumoh inoe lam yafi, hana mencukupi, sulus dengan tabarru'at bunoe, derma-derma geuh nyan nyang ka le bunoe. Nyan watée ka meusapat le-le derma nyang berkaitan dengan maté dan sulus hana mencukupi lé, fa in tamahadhal itqu, jika tabarruk tersebut murni peumeurdeka tok. Berarti tabarruk nyan peumeurdeka, kareuna geuh nyan le that lamiet. Ureuëng le lamiet na pernah geutaklek meurdeka trok bak padum droe lamiet. Lagée contoh, ka an qala, berkata seseorang, "Idza mittu fa antum ahrarun," apabila lôn maté, maka awak kah meurdeka. Watée kheun antum ahrar bak lhée. Na lhée droe lamiet ikeue geuh nyan kheun antum ahrar. Kheun ka lhée boh tabarruk nyan. Peumeurdeka si Zaid, peumeurdeka si Umar, peumeurdeka si Khalid nyoe, lhée droe. Nyan, watée lagée nyan, meunyoe hareuta geuh nyan hanya seupeulhée, yaitu untuk ukuran saboh lamiet, hana mungken meurdeka meulhée. Nyang meurdeka meulhée ka abéh hareuta, bak nyan hareuta tok lamiet, hana hareuta laén. Nyan watée lagée nyan uqri'a bainahum, diundikan di antara mereka itu, mereka itu lamiet bunoe. Faman kharajat qur'atuh, maka siapa yang keluarlah undiannya, a'taqa minhu ma yafi bisulus. Nyang kheun ma baqiya, ma yafi, wafa yafi, yafi mencukupi nyan. A'taqa minhu ma yafi bisulusi. Barang siapa yang keluarlah undiannya, niscaya merdeka daripadanya oleh barang yang mencukupi dengan sepertiga. Wala yu'taq min kulli shiqsin, dan tidak dimerdekakan daripada setiap juzuk. Arti jih, watée hareuta geuh nyan hanya mencukupi untuk sidroe lamiet, nyan keutimbang tapeumeurdeka biôk-biôk sapat, sehingga man lhée droe lamiet nyan jeuet keu lamiet muba'ad, leubeh gét peumeurdeka sidroe mantong. Jadi meurdeka jih ka tamam sempurna daripada cok saboh-saboh cikés, cikés nyan saboh juzuk na jih. Dan tidak dimerdekakan daripada setiap cikés. Bék tacok bak juzuk si Khalid meurdeka bacut, bak juzuk si Umar meurdeka bacut, bak juzuk si Zaid meurdeka bacut. Nyang leubeh gét tapiléh salah sidroe, meurdeka jih sempurna, abéh. Ha, meurdeka secara peukheun kamal, sempurna, ketimbang meurdeka bacut-bacut. Maka inoe geulotre. Ha. Pakon geulotre? Karena peurokon hana murajjih, nyan penyebab geulotre. Watée hana murajjih karena ittihad watée istihqaq. Watée istihqaq kan maté si wasi. Geukheun lagée nyan, "Idza mittu," meunyoe lôn maté, awak kah meurdeka. Berarti watée istihqaq meurdeka meusigoe ittihad, hana beda. Meunyoe beda-beda watée istihqaq, nyan geutakdim teuh nyang awai. Karena watée istihqaq meusigoe hana nyang muqaddam, hana nyang muakhar, maka hana murajjih. Watée hana murajjih, solusi jih qur'ah, geulotre. Nyan na murajjih, tarjih. Nyoe karena hana murajjih, maka jih geuqur'ah. Man pakon han geupeumeurdeka bacut-bacut sapat, mangat adé. Ha, malah meunyoe peumikiran nyoe keu meunan, dia leubeh adé peumeurdeka ubé sapat, ka keu ubé na nyang na ju, ubé boh peurokon boh dicak leupah. Ha. Nan na geujaweueb lam kitab, karena maksud daripada peumeurdeka at-takhallus minar riqqi, untuk membebaskan seseorang daripada perbudakan. Takhallus minar riqqi han hasil meunyoe tapeutashkis. Untuk lôn meurdeka bacut. Berarti lôn mantong dominasi budak gob. Ha, tu teungku nyoe meuseu meurdeka bacut, kan mantong dominasi budak gob cit. Sedangkan tujuan daripada meurdeka takhallus minar riqqi, agar bebas daripada perbudakan. Bebas daripada perbudakan, bék na lé rék bacut. Lamiet walau tinggai saboh dirham, mantong teutap rék. Meunan beuh lam bab kitabah deh, bab lamiet mukatab. Ha, jadi watée geukalon maqasid tujuan daripada peumeurdeka lamiet untuk takhallus minar riqqi, tujuan nyoe han teucapai meunyoe tapeutashkis, maka hana geupiléh tashkis lé fuqaha. geumita solusi laén. Yaitu tapeumeurdeka teutap saboh peunoh, bék tapeutashkis, man karena ittihad istihqaq hana murad jih inan, maka piléh solusi qur'ah. Ha, enteuk na nyang geutarjih hana qur'ah, meunyoe lagée nyoe hana leupah geutarjih. Wajah ittihad watée istihqaq, sabab teugeukheun nyoe maté lôn. Lôn nyan kan sidroe. Meunyoe lôn maté, kira lôn na lhée droe laén bacut enteuk. Geutoh awai maté. Meunyoe lôn maté, awak kah meurdeka keuh na. Berarti teuka maté si Musi atau Said bunoe. Berarti meurdeka jih ka meusigoe istihqaq meurdeka. Jadi, karena watée istihqaq ittihad saboh, hana beda-beda, hana nyang muqaddam, hana nyang muakhar, hana mungken geutarjih. Watée hana mungken tarjih, ka keuh geupiléh qur'ah, lotre. Lam fikih le pakai qur'ah teumasuk bak ureuëng ramé peurumoh kan? Ha, ramé peurumoh, ideh keuneuk jak meuranto keu qur'ah cit. Geulotre teuh, yaitu bi lotre nyang geumé. Biasa qur'ah nyoe alternatif watée teujadi konflik. Nyoe ka riza meuriza na peureulée qur'ah. Tu ka riza meuriza, ka ikheun lé peurumoh tuha, mungken mé nyang muda-muda teubiet peue. Ha. Ilôn untuk sulok-sulok keudroe keu rumoh, ha. Ya, na payah qur'ah lé. Qur'ah nyoe keu watée konflik, mandum-mandum beutôi ide. Baru qur'ah. Meunyoe ka riza taradhi, riza meuriza na peureulée qur'ah lé. Au ghairuhu, ha, gata keudeh bak itqu noe. Arti in tamma hadzal itqu atau ghairuhu tamma hadza ghairul itqi. Nyoe bunoe nyang ditaklek ngon maté tok peumeurdeka lamiet, hana roh peue laén. Nyoe nyang ditaklek deungon maté seulaén peumeurdeka lamiet. Ha, nyang inan baru qussita sulus. Ditaksitkan akan sulus. Taksit nyan sama makna ngon tauzi'. Arti jih geubagi seupeurtiga alal jami' di ateueh mamandum tabarrok bunoe. Geubri cuntoh nyoe, falau ausa li Zaidin, diwasiat lé sidroe ureuëng bagi si Zaid deungon 100, bagi si Umar deungon 50, bagi si Bakar 50, di total harta 200. Adapun seupeurtiga hartanya itu 100. Watée takalon 100 nyang ka itamong lam seupeurtiga harta. Bunoe wasiat tabarrok mandum total 200. Ka hana mungken geujok mandum 200. Ha, nyan watée lagée nyan bék geupiléh salah sidroe, weueh até nyang laén. Mandum meurumpok, tapi meurumpok meunurot kiset kheun. Jadi watée lagée nyan cara kiset phon ilée geunisbah 100, 50, 50. Berarti lam 100 nyan na, lam peue bunoe total jih 100 tambah 50 tambah 50, 200. Ha, 200 nyan kiban cara kiset? Tabagi keunoe. Wa sulusu malih mi'atun. Dan sepertiga hartanya si wasi adalah 100. U'tiya Zaidun khamsin. Niscaya diberikan akan si Zaid akan 50. Wa kullun min Amrin wa Bakrin khamsa wa isyrin. Diberikan akan tiep-tiep pada si Umar dan si Bakar akan 25. Berarti lam 100 nyan geubagi peuet. Berarti meunyoe bagi peuet kan 25, 25. Bunoe, si Zaid meurumpok 100, si Zaid iwasiet 100, si Umar 50, si Bakar 50. Meunyoe tajok lagée meutuléh, habéh harta. Sedangkan seupeureulée harta 100. Nyan geukiset, geukalon 100 nyang jatah droe diteurimong lé si Zaid, nyoe tabandeng ngon 50 kan seuperdua. Perdua. Berarti dari sulus harta nyan geucok seuperdua, perdua arti 50. Geujok keu si Zaid. Karena 100 bunoe meunyoe tabandeng 50, 50 adalah seuperdua. Berarti seuperdua geujok keu si Zaid, nyang sisa jih geubagi sama antara si Umar dan si Bakar. Jadi diwasiet untuk si Zaid 100, keu si Umar 50, keu si Bakar 50. Total kan 200. Meunyoe tajok mandum 200, habéh harta. Sedangkan seupeureulée harta adalah 100. Nyan 100 nyan geukiset. Peue makna kiset? Geutauzi, geubagi meunurot persentase maséng-maséng. Nyang rayeuk jatah meutuléh, rayeuk meurumpok. Si Zaid jatah meutuléh 100. Geujok keu jih 50. Karena meurumpok seuperdua, seuperdua dari 50 berarti, seuperdua dari 100 adalah 50. Adapun si Umar dan si Bakar, nyoe geubagi dua jih, karena jih sama jatah bunoe, jatah meutuléh bunoe kan. Au huwa wa ghairuh, atau meusapatlah dianya peumeurdeka dan laén peumeurdeka. Artinya, ijtama'al itqu wa ghairuh, meusapat peumeurdeka dan seulaén peumeurdeka. Nyoe bunoe murni tok peumeurdeka ataupun murni tok kon peumeurdeka. Nyoe meujampu. Ha. Dermawan that nyang Yahudi beuh. Lamiet pih na peumeurdeka, artinya laén pih na meujanji kan. Ha, na pernah caleg lah. Na pernah jeuet keu caleg. Jadi ho rata dayah geujak meujanji peugöt balée. Peugöt balée, peugöt MCK, peugöt peue nyang na meujanji. Dudoe teuka meuninggai karena le that tabarok-tabarok gobnyan Yahudi. Peumeurdeka pih na, nyang kon peumeurdeka pih na. Contoh, pernah geuwasiet deungon peumeurdeka si Salim dan pernah geuwasiet bagi si Zaid deungon si 100. Qusita sulus alaihima bil qimah. Niscaya dikisitkan akan sepertiga ateueh keduanya, peumeurdeka dan laén peumeurdeka, dengan cara geuiktibar kimat lil mu'taq, bagi lamiet nyang dimerdekakan. Nyang geumotek mu'taq. Berarti lamiet nyang geupeumeurdeka nyan geuboh hareuga lé. Lé geuboh hareuga geubandeng teut ngon jatah 100 nyang menjadi wasiat keu si Zaid bunoe. Bunoe si Salim geujanji geupeumeurdeka jih. Hareuga si Salim padum? Ha, adakala 100. Wasiat keu si Zaid pih 100. Nyan berarti total 200 pun na itamong lam suluh atau iteubiet. Ha, meunyoe iteubiet baru kiset nyan. Dikisetkan akan sulus ateueh keduanya, merdeka dan laén merdeka, dengan geuiktibar kimat bagi mu'taq. Ka apabila adalah kimatnya si Salim itu 100 dan sepertiga harta itu 100, niscaya dimerdekakan nisfu si Salim, dan untuk si Zaid juga mendapat 50. Berarti total sepertiga harta 100, keu 100 nyan geubagi dua. 50 geujok keu si Zaid nyang jatah sebenarnya adalah 100, alheuh nyan si Salim hana merdeka peunoh, merdeka siteungoh. Berarti jeuet keu lamiet muba'ad kheun. Wa fi qaulin, dan pada saboh kaul, yuqaddamul itqu. Meunyoe meusapat tabarok peumeurdeka dan seulaén peumeurdeka, didahulukan akan peumeurdeka. Nyan alasan karena kuat peumeurdeka geuanggap, maka geudahulu peumeurdeka. Fala yakunu li Zaidin, maka tidak ada bagi si Zaid pada contoh di atas syai'un, sesuatu. Si Zaid hana muphom sapeue. Geutong soe jih. Si Zaid hana muphom sapeue, si Salim merdeka, si Zaid hana muphom sapeue karena geutakdim itqu. Meunyoe meunurot peundapat muktamad, hana geutakdim itqu, alasan karena ittihad istihqaq meunoe. Istihqaq sama sabab. Jadi hana geutakdim itqu. Meunyoe alasan peundapat qaulain geutakdim itqu karena kuat itqu, karena takluk hak Allah dan hak aneuk Adam. Nyang ilak geutuléh lé Amirah, ha. Nah, berarti alasan muqaddam itqu karena inan na kekuatan sabab na hak Allah dan hak aneuk Adam. Maka tidak ada bagi si Zaid dalam contoh di atas syai'un. Nampak teupuléh jih. Meunyoe dapat muktamad, pakon geukiset, pakon hana geuiktibar, iktibar teuh nyang kuat. Nah, alasan lagée alasan meunoe ateueh adam murajjih. Anan istihqaq sama. Ittihad watée istihqaq dan adam murajjih. Sabab watée dikheun peumeurdeka si Salim, itaklek ngon maté. Watée wasiet 100 keu si Zaid, itaklek ngon maté cit. Berarti wajah istihqaq 100 lé si Zaid dan istihqaq merdeka lé si Salim saboh, yaitu dengan maté. Dah hana murajjih, maka watée hana murajjih geukiset geubagi. Nyang inoe hanjeuet qur'ah. Nyang lagée ateueh bunoe karena tok-tok merdeka, maka qur'ah. Jadi lé fuqaha nyoe watée geufatwa huköm, kadang-kadang le hal nyang geupeurtimbangkan. Ha, jadi kon asalatan, kon watée geutashbih saboh masalah ngon masalah laén, keutika na keumiripan langsong geufatwa huköm. Nyoe salah saboh nyang geupeurhatikan nyoe lam masalah tamahadzal itqu, yaitu maksud daripada peumeurdeka. Sehingga watée geupeurhatikan maksud peumeurdeka takhallus minar riqqi, maka geucok keusimpulan qur'ah hana geukiset. Ha, meunyoe lagée inoe, hana geukalon lé keupada maksud daripada peumeurdeka takhallus minar riqqi, karena ka meujampu tabarok, kon murni peumeurdeka lé, ka meujampu ngon wasiat, wasiat mal, wasiat harta. Ka. Au ijtama'a tabarru'atun munajjazatun, ataupun berkumpul banyak-banyak tabarru' yang munajjazah. Tabarru' munajjazah berarti lawan mu'allakah bil maut. Hanya bunoe kan mu'allakah bil maut. Nyang nyoe ti hana mu'allakah bil maut, munajjazah. Tanjid segera. Ka'an a'taqa wa tasaddaqa wa waqafa. Seperti bahwa memerdekakan oleh seseorang dan bersedekah dan mewakafkan. Quddimal awwal minha fal awwal hatta yatimma sulus. Niscaya didahulukan yang pertama daripadanya tabarru'-tabarru' bunoe, maka yang pertama sehingga sempurnalah sulus, dan dihentikan akan barang yang tersisa di ateueh persetujuan waréh. Ha, jadi meunyoe teukeudi tabarru' ka le dan murattabah lom. Munajjazah nyan, nyan lam kitab Nihayah hana geutamah murattabah bil fi'li, bék tabarru' munajjazah tok, beumurattabah, beumeuteurtib. Sebab nyang hana meuteurtib, ittihad istihqaq andeuet. Watée meuteurtib, berarti makna meuteurtib phon lé awai geupeumeurdeka. Dudoe barô geumeuseudeukah, dudoe geuwakaf. Nyan ka meuteurtib kan? Watée meuteurtib nyan teuh geupeuawai. Sabab meunyoe hana meuteurtib, han jeuet geupeuawai. Payah geucok mandum. Meunyoe meuteurtib, nyan na murad jih untuk geupeuawai. Atau nyang awai geupeuawai, nyang dudoe peududoe. Man, meunyoe meuteurtib, pakon watée geuboh contoh lé Syekh Jalaluddin Mahalli hana geuboh huruf ataf nyang idalalah keupada teurtib. A'taqa wa tasaddaqa wa waqafa, kan mutlak jamak ataf ngon waw kan? Ha, nyan na geujaweueb lé Kalyubi dalam bak qaulu wa tasaddaqa wa waqafa lam ya'ti biharfit tartib liyasihhat taqsim ba'da, wa in kanal murad huna tartib. Ha. Hana geutuléh huruf ataf nyang faedah geuteurtib, huruf ataf faedah tartib summa atau fa. Nyoe fa tartib ta'qibi, meunyoe summa tartib ta'khiri, ya. Alasan hana geupeudatang huruf tartib, huruf ataf nyang dalalah keupada tartib, mangat sah geutaksim. Sabab meunyoe untuk tataksim sesuatu, han jeuet pakai huruf ataf nyang meuteurtib. Ha, meusti bagi bermula pembahagian gulée, itu ureuëng phon atau boh reuteuek atau boh wortel, han jeuet kheun atau, nyan kan taksim nyan. Taksim nyoe kan, makna jih tapeutamyiz bainal ajza kulli kan, ajza kulli bunoe tapeubeda. Gulée nyang kulli, juzuk jih na wortel, na bayam, na ureuëng phon, nyan juzuk daripada gulée. Watée peue makna taksim, makna taksim tapeutamyiz, tapeubeda teuh juzuk-juzuk jih. Jadi juzuk jih na gulée, oh, na sayur, na peue bunoe, boh reuteuek, na bayam, na ureuëng phon. Han jeuet pakai ataf dalalah keupada tartib nyoe watée taksim. Harôh ngon waw. Jadi, karena tujuan inoe untuk geuneuk taksim teuh-teuh tabarruk munajjazah, maka lé Syekh Jalaluddin Al-Mahalli hana pakai huruf ataf nyang faedah keupada tartib, walau inan geumaksud beutartib. Ha, ni trok keunan kalon menjadi pertimbangan watée geuteumuléh kitab. Jadi, han jeuet tateumuléh kiban nyang galak droe, harôh geuikuti. Geuikuti lagée kawaid. Ya, lam kaedah droe karena tujuan taksim han jeuet pakai huruf nyang dalalah keupada tartib, maka hana pakai fa. Padahai inan maksud musannif tabarruk nyan tabarruk nyang murattabah, meuteurtib. Quddimal awwal, didahulukan yang pertama. Alasan karena kuat yang pertama, sabab terdahulu jih. Ha, dan jih hana peureulée keupada ijazah waréh. Ha, meusti watée geupeumeurdeka lamiet lé sidroe peumilék lamiet, peumeurdeka seucara tanjid, arti hana geutaklek ngon maté. Nyan hana payah lakée idin bak waréh, langsong meurdeka. Cuman meulamiet nyan lé ka geupasoe lam sulus, ka saboh lé. Dudoe seudeukah lom. Seudeukah lom, teunyata hana keuluwa lom dari sulus. Sah cit. Ban saát geuneuk wakaf, ka harta geuh nyan ka iteubiet dari sulus wakaf nyan. Nyan nyang barô hana lé jeuet geupeusah, payah beuna persetujuan waréh. Nyang meunoe nyang geupeusah hana peureulée keupada persetujuan waréh, toh nyang phon. Quddimal awwal fal awwal. Sehingga sempurnalah sulus. Dan dihentikan akan barang yang tersisa ateueh ijazah atau persetujuan waréh. Fa in wujidat duf'atan wattahadal jinsu, maka jika didapati, diperdapatkan akannya tabarruk secara duf'ah, artinya sekaligus. Bunoe kan surah murattabah, munajazah ya teuh bunoe na geuai lam kitab laén, munajazah nyan beumurattabah bil fi'li. Inoe teukeudi hana murattabah, duf'ah. Ha. Duf'ah arti jih peumeurdeka lamiet, meuseudeukah dan wakaf tiga. Manggi cara kheun babah saboh. Wakilah ureueng laén. Lé wakilah ureueng laén satu dua. Wakilah bak lhèe droe ureueng wakilah. Na kheun satu dua, nyan berarti duf'atan keujadian jih tiga. Ha. Kena contoh ke. Jika diperdapatkan tabarruk-tabarruk bunoe secara sekaligus dan bersatulah jeunèh, lagèe contoh peumeurdeka beberapa orang lamiet atau ibra' jam'ain, saboh keulompok. Na lhèe droe ureueng mutang bak tanyoe. Kheun jamak lhèe droe. Taibra' cuma lhèe nyan. Teucontoh cara kheun jih. Ha, meunyoe nyoe jeuet takheun sidroe. Ka an qala, tiba berkata seseorang, "A'taqtukum," lôn peumeurdeka kalian lamiet lôn man lhèe. Atau abra'tukum, lôn peuibra' ureueng droeneuh lhèe droe nyang mutang bak lôn man lhèe. Nyan berarti terjadi tabarruk duf'atan, ngon tiga dafa'. Nyoe tiga dafa' ka hana murattabah, hana meuteurtib. Ha, meunyoe meuteurtib, meusti tajak bak si Zaid. Utang droe nyang na bak utang lôn, utang droe kiban beutôi dah kheun. Nyang basa Aceh kiban beutôi. Meusti mutang bak lôn, nyan tho kheun, utang lôn, utang droe. Mandua jih nah. Ha. Teuh dak bayeue kheun jadi kheun, nyoe pat utang lôn ka lôn bayeue. Ureueng lakèe pih jeuet kheun, toh utang lôn tu sa. Hana bayeue-bayeue utang lôn, mandua beutôi. Ha. Amrul itibari dah. Mandua beutôi nyan. Jadi, inoe teukeudi, meunyoe surah kon duf'atan, nyoe surah kon duf'atan lé, nyoe surah kon duf'atan, tajak bak Khalid, utang lôn ka lôn ibra'. Nan baru tajak bak si Uma, utang lôn ka lôn ibra'. Nan tajak bak si Khalid, sidroe teuk bak si Zaid, utang lôn ka lôn ibra'. Nyoe murattabah keuh. Nyoe surah duf'atan, lheueh tapakat jép kupi man lhèe si Zaid, si Uma, si Khalid, takheun laju, nyoe man lhèe utang awak droeneuh ka lôn ibra'. Nyan kheun duf'atan. Nyan meunyoe teujadi tabarruk duf'atan, nyan kiban cara? Meunyoe jeunèh jih saboh, nyan uqri'a fil itqi. Geulotre bak kasus peumeurdeka. Nyan meunyoe bak kasus peumeurdeka geulotre. Karena untuk geuhindari pada tasykik, bèk teujadi juzuk fil jami' pada seluruh lamiet. Nyan lagèe surah bunoe. Wa qusita fi ghairih, dan geukiset atau geubagi pada seulaén peumeurdeka deungon geuiktibar kimat. Kama taqaddama, lagèe surah likot cit. Ha, berarti meunyoe nyang kon peumeurdeka nyan geukiset. Meunyoe bak peumeurdeka hana kiset. Pakon hana kiset? Karena maksud daripada peumeurdeka takhallus minar riqqi. Takhallus minar riqqi han hasil meunyoe ma'at tasykik, nyan alasan jih. Wa in ikhtalafal jinsu, jika berbeda jeunèh, wa tasarrafa wukala, dan geutasaruf oleh wakil. Nah, inan dalalah kepada proken surah terjadi duf'ah nyoe harus melalui wakil. Ha, dalam na peugah isyarah ila adam tasawurihi minhu. Hana tateu'oh surah terjadi saboh duf'ah meunyoe berbeda jeunèh. Maksud lagèe inan wakaf pih na, hibah pih na, ibra' pih na. Ka beda-beda jeunèh. Kiban cara lam saboh babah meusigoe teubiet? Ha, mungkin. Pasti meuteurtib. Ha, maka untuk dalalah kepada tasawur surah yang mungkin, geukheun teuk lé Teungku Matan, wa tasarrafa wukala. Wukala nyoe waki si, soe bunoe, tukang ureueng po harta. Itasaruf oleh wakil-wakil, wukala kan jamak daripada wakil. Fa illam yakun fiha itqun, jika tidak ada dalamnya tabarruk bunoe peumeurdeka, lagèe contoh meuseudeukah lé wakil nyang satu, diwakaf lé wakil nyang laén, diibra' lé wakil nyang laén lom, duf'atan sekaligus. Na kheun satu dua lom. Satu, dua, tiga. Wakil nyang ibra' geukheun lafai ibra', wakil seudeukah geujok seudeukah, wakil wakaf geuucap lafai wakaf. Ha, nyan duf'atan cit, tapi duf'atan ikhtilaf jeunèh. Karena inan wakaf, seudeukah dan ibra' ikhtilaf jeunèh. Man kiban tasawur terjadi meusigoe duf'atan sementara ikhtilaf jeunèh, harus wakilah barô laén. Nyoe keudroe ka mungkin. Sabab saboh babah. Ha, nyan meunyoe lam matan Minhaj, hana payah geutuléh lé tasawur melalui wakil, karena ka geutuléh wa tasarrafa wukala. Watèe kheun wa in ikhtalafa wa tasarrafa wukala, inan kana isyarah laju berarti Harôh wakilah bak ureuëng laén baru na meutasawur surah duf'atan. Tapi dalam na geupeugét surah lé Imam Isnawi. Hana meucéh melalui tasarruf wukala. Yang bahwa dikatakan bagi seorang, "A'taqtu fulanan wa waqaftu kadza, wa tasaddaqtu bi kadza, wa abra'tu bin kadza." Ha, ureuëng laén tanyong. Nyan jeuet cit surah saboh teut. Tina surah saboh teut bak Imam Asnawi, beudôh ureuëng laén tanyong bak lôn meuseu. Peue beutôi droen ka lheueh neupeumerdeka si Salim, dan na neuwakaf tanoh keu dayah, dan na meuseudeukah keu balée, dan ka neuibra utang bak si Uma. Beutôi, ha, ban takheun beutôi, berarti mampeuek boh teuh likot bunoe meusigoe. Berarti Imam Asnawi na geuteukeudi surah saboh teut nyang hana payah melalui wakil. Tapi payah teukeudi ureuëng laén teumanyong. Nyoe dari tanyoe langsung, mungkin. Pengakuan. Sabab na kaedah di as-su'alu mu'adun fil jawab. Pertanyaan itu diulangi dalam jawaban. Watée geukheun na'am, kan na'am tok kheun sikrek. Peue makna na'am? Na'am, na'am a'taqtu wa waqaftu wa tasaddaqtu wa abra'tu. Ya makna. Ha? Keu saksi. Nyoe muamalah hana syarat saksi mandum. Peumerdeka lamiet hana syarat saksi. Wakaf hana syarat saksi, sedekah hana syarat saksi. Sah. Ya? Talek ya? Nyoe nyang punyo nyoe talek lhée. Ikrar kan? Ideh lam mahli lhée, lam mahli bab-bab talek keunan bah man malakal ikrar, malakal insya. Ureuëng nyang memiliki ikrar, memiliki insya. Artinya, ketika gobnyan geuakui nyoe na geutalek, teukeudi hana dipatéh nyoe geuneuk insya, jatoh. Jeuet geukheun meunoe, "Oh, meunyoe hana kapatéh nyoe, ka keuh kukheun sigoe teuk kan." Ha, watée geukheun sigoe teuk nyan ka insya. Ya meunoe ikrar, na katalek peurumoh, na, nyan ikrar. Nyan insya iban, ikheun langsung kah? Nyan makna man malakal ikrar, malakal insya. Berarti beda ngon meunyoe teukeudi tajak tanyong bak sidroe ureuëng nyang hana lé hubungan ngon peurumoh. Fungsi peurumoh nyan hana lé ka jameun ka geutalek, nyan hana malakal insya kan nyan. Meunyoe ureuëng nyang mantong geumiliki hak insya, nyan ikrar nyan ka geuteurimong. Inoe le persoalan lom dum masalah-masalah nyan nah. Game lagée baroesa temba sah pat payah pasi nyan masalah. Oh, teubiet Islam. Teubiet Islam. Lé sidroe lakoe geukheun bak peurumoh geuh, meunyoe lôn na lôn selingkuh, lôn teubiet dari Islam. Nyan lam kitab tanyoe kan na surah kheun nyan untuk tabaon nah. Nyan untuk tabaon, hanjeuet kafé. Tapi nyoe tujuan kon untuk tabaon nyan kafé fil hal. Taucab lafai kafé meunyoe fil hal, nyan kufur fil hal jih, walaupun tataklik tapi kufur fil hal. Tapi meunyoe tujuan untuk tabaon, makna tabaon untuk tapeujiôh droe. Jadi tanyoe tapeugah meunyoe na tameuselingkuh, berarti tanyoe ka tateubiet dari Islam, arti jih, tanyoe tajaga droe agar bék teubiet dari Islam sehingga han tameuselingkuh, han meunan muphom. Nyan meunyoe tujuan untuk tabaon, nyan hana kira hanjeuet kafé. Tapi nyang hana tujuan untuk tabaon, jeuet kafé nyan. Nyan tergantung bak peue maksud si lakoe taikheun nyan. Uroe nyoe teujadi kasus lam masyarakat bak teumaleuek, teutalok lam kitab, padahai bab taleuek teumasuk panyang pembahasan, nah. Tapi hana sabe contoh. Tetap nyang teujadi lam masyarakat nyan kadang-kadang ata nyang payah tapeugét perbandingan-perbandingan ngon surah nyang kana. Macam model cara ureuëng teumaleuek peurumoh. Ya, baroesa na keujadian di Banda. Peurumoh han item woe Sigli. Itreun di sarée. Jadi, watée geuancam lé lakoe nyoe, meunyoe kawoe lom u Banda, berarti kah hana lé ngon lôn jatoh lé kheun. Lé peurumoh ka na muphom agama, ka keuéh bak meuseujid hana iwoe. Beudôh lakoe singoh gak sitot, mantong sarée na hana iwoe Banda, cok gak puwoe na geutinggalkan nyan. Baru mita dihuköm lé nyan. Ha, nyoe teugeukheun lakoe meunyoe kawoe kah jatoh taleuek, maksud jih meunyoe woe meulayan kah? Dan meunyoe woe sidroe, maté gak intat singoh ka na geutinggalkan nyan. Ha, nyan laén lom, kon woe sidroe, woe intat geuh nyan. Hana toh taleuek. Hana maksud meunyoe kawoe, meunyoe hana kadeungoe lôn, han katem woe Sigli, kabalek lom u gampông, kah ka keuh hana lé ngon lôn, jatoh lé. Di peurumoh kana teuingat idan yo ilmu pisang lakoe, na iwoe ya éh meuseujid. Singoh beudôh lakoe gak sitat teuk, cok gak puwoe lakoe keudeh. Woe keudeh bak rumoh mak keudeh Banda Aceh. Nyan ka hana teudeuleu ah. Sebab maksud lakoe ka meunyoe ka woe malam nyoe, woe sidroe. Singoh gak puwoe gak nyan. Macam-macam model ureueng watèe ancam peurumoh. Geutanyoe pih meunoe, watèe ancam peurumoh, gaya na bahan laén. Di bahan sang teumaleuek saja na bahan. Alèh tamita di teungku nyang tem peugah han jatoh. Peugah hana sadar lôn, mak lôn taleuek nyan hana lôn thèe. Beungèh lôn that. Macam-macam. Ka, bèk uteuen, bèk habéh trok pasai. Fa in kana qusita sulus alaiha, niscaya dikisitkan sepertiga di ateuehnya tabarok-tabarok yang berbeda jeunèh bunoe. Fa in kana fiha itqun qusita sulus alaiha aidan, dan jika ada dalamnya tabarok-tabarok bunoe peumerdeka, tapi meujampu kon murni peumerdeka, niscaya dikisitkan sepertiga di ateuehnya tabarok pula. Bak saboh kaul didahulukan peumerdeka. Ha, nyoe na teujadi khilafiah lom. Nyoe kon masalah murni peumerdeka, masalah meujampu peumerdeka na, tabarok seulaén peumerdeka pih na. Nyoe na teujadi khilaf, na peugah geutakdim peumerdeka, na peugah geukisit. Walau kana ba'duha munajjazan wa ba'duha mu'allaqan bil mauti, quddimal munajjaz minhuma. Jikalau ada sebahagiannya tabarok itu munajjaz, arti munajjaz berarti tabarok yang segera, hana geusangkot paut dengan maté. Dan sebahagian tabarok itu ditaklik dengan maté, didahulukan yang munajjaz dari keduanya. Alasan geudahulu yang munajjaz karena yang munajjaz langsung luzum. Adapun yang mu'allaq bil maut baru luzum oleh maté. Jadi antara yang langsung luzum dengan yang payah preh maté baru luzum, geudahulu yang langsung luzum. Berarti meunyoe lé sidroe ureueng kaya geukheun, nyoe lôn wakaf tanoh lôn keu dayah pulan. Nyan singoh geukheun, nyoe meunyoe maté-maté lôn, glé lôn wakaf keu dayah pulan. Nyan berarti yang sah yang ata baroe, ata munajjaz. Yang mu'allaq dengan maté, nyan han sah karena ka keluar dari seperlhèe. Walau kana lahu abdani faqat, jikalau ada baginya seorang dua roh hamba tok-tok. Geuôi lé Syekh Jalaluddin, la salisa lahuma. Nyang keupeue geuôi? Ada dikheun dua kan, hana keulhèe berarti. Ha, isyarah kepada yang maksud inan geupeugah lé Qalyubi, kon adam harta bil kulliyah. Tapi makna hana nyang keulhèe, lamiet dua boh tok, harta laén le geuh nyan, moto na, rumoh na, keudè na. Kon makna dua droe lamiet tok, tok nyan kon berarti hana harta laén. Ha? Sabab faqat nyan geupeugah ziyadah ateueh muharrar. Lam muharrar hana lafai faqat. Arti dia ziyadah, arti ibarat muharrar, "Lau kana lahu abdani faqat," payah geumeureuet makna faqat inan kon hana lé harta laén. Arti jih hana lamiet keulhèe, harta laén mantong na. Ha. Maka geuôi la salisa lahuma. Teuh dua droe lamiet nyan, si Salim dan si Ghanim. Waqala, maka berkata seseorang, "In a'taqtu Ghaniman fa Salimun hurrun." Nyoe lôn peumerdeka akan si Ghanim, maka si Salim merdeka. Si Ghanim geupeumeurdeka seucara tanjid, si Salim merdeka seucara taklik. Ha. Jadi meunyoe lôn peumeurdeka akan si Ghanim, maka si Salim merdeka. Summa a'taqa Ghaniman, kemudian geupeumeurdeka teuk akan si Ghanim pada ketika sakét maténya. Nyan meunyoe di luwa sakét maté, nyan mantong hak geuh nyan geubunoe. Harta droe dumpeue keudroe geuh. Watée saat sakét maté, geupeumeurdeka teuk si Ghanim dan tidak keluar daripada seperlhèe kecuali oleh salah satu keduanya tok-tok. Jadi nyang itamong lam seperlhèe saboh sagai. Han item tamong mandua. Nyan meunyoe tapeumeurdeka si Ghanim, meunyoe meurdeka si Salim, kan ka u luwa seperlhèe, sedangkan harta wasiat nyang teumbôh bak seperlhèe tok. U luwa seperlhèe hana teumbôh, hana sah. Nyan kiban cara, peue meurdeka mandua, peue salah sidroe. Nisya a'taqa Ghanim faqat, meurdekalah si Ghanim tok. Karena si Ghanim meurdeka jih ngon cara tanjid, langsung luzum. Adapun si Salim meurdeka jih ngon taklik, hana langsung luzum. Ha. Wa illa uqri'a, dan jika peue kan? Jika banyak harta, wa illa uqri'a, dan jika banyak, wala kan wa illa. Wala iqra'a, hana gét deuh kabur cun. Wala iqra'a, dan hana jeunèh iqra'. Nyang inoe hana peureulée lotre, ti langsong awai meurdehka si Ghanim, adapun Salim han meurdehka. Pakon hana geulotre? Karena na kemungkinan an takhrujal qur'ah bil hurriyah li Salim. Bahwa keluarlah undian dengan merdeka bagi si Salim. Watée talotre takot nyang meunang Salim. Maka lazimlah irqa' Ghanim, meunyoe tapeumeunang si Salim, karena salah sidroe nyang merdeka hanjeuet mandua, lazimlah menjadikan lamiet si Ghanim. Maka watée ka tapeugét lamiet si Ghanim, luputlah syarat merdeka si Salim. Sabab syarat merdeka si Salim beu óh lheueh merdeka Ghanim. Ya kan, jiôh that kajian, ha. Ha, di jangkauan tée geujangkau lé fukaha panyang antinoe nyan. Ha, kon antinoe paneuk, luwah antinoe. Jadi, meunyoe tapeugét lotre, takot iteubiet lotre keu Salim. Sedangkan syarat merdeka Salim beu óh lheueh merdeka Ghanim. Sedangkan inoe hanjeuet mandua, salah saboh. Meunyoe tajok merdeka keu Salim, lazim irqa'. Makna irqa' berarti tateutapkan lamiet si Ghanim. Ha, fayafutu, maka luputlah syarat merdeka si Salim. Walau kharaja minas sulus, jikalau nyoe kon kharaja makna teubiet, tapi kharaja makna tamong. Ti taboh makna kharaja nyata. Walau kharaja minas sulus, nyata keduanya Salim dan Ghanim itamong lam suluh. Jadi suluh harta roh mamandua awaknyan. Ataka niscaya merdekalah mandua-dua awaknyan. Kharaja na makna nyata. Kita makna teubiet, sebab meunyoe teubiet itu berarti, ha, ka u luwa suluh makna jih. Ada maksud luwa suluh, dalam suluh. Berarti si Ghanim dan si Salim lam sulus, hana keluar dari suluh. Mampu makna kharaja? Kharaja makna nyata. Enda? Wala iqra. Nyoe na kitab, na kitab nyoe. Inoe wala. Wala iqra'a lihtimali an takhrujul qur'ah. Nyoe na. Nyoe kitab nyoe, kitab Rukun Syarah Mahalli, tapi kon Hasyiah Qulyubi dan Amirah. Nyoe kitab nyoe Hasyiah Al-Bakri dan As-Sambati. Sambati ulama Turki. Nyoe cetakan Kuwait, Darul Dhiya. Jadi inoe ka le kali peubeutôi nyan tulisan jih. Wala iqra'an, wala iqra'a. Na alih iqra, masdar di. Aqra'a yuqri'u iqra'an, wala iqra'a. Ha, na alih iqra. Tambah lah. Oh, lam ilikon ah. Yu'tabaru minas sulus kullu ma fata 'alal warasah. Diiktibarkan sebahagian daripada sepertiga setiap barang yang luput ateueh waréh. Walau qala kullu man idda'a syai'an ba'da mauti fa'atuhu fa huwa wasiyatun wa yu'tabar minas sulus. Peue-peue mantong nyang jeuet keu han meurumpok waréh, nyan geupeutamong lam sulus. Nyan makna kullu ma fata 'alal warasah. Maka jikalau ikheun lé sidroe ureuëng sakét, "Kullu man idda'a syai'an ba'da mauti," soe mantong nyang trok u rumoh lôn lheueh lôn hana lé singoh, jak peugah na harta jih bak lôn, fa'atu, nyan kajok laju kheun. Nyan makna kah? "Kullu man idda'a syai'an ba'da mauti fa'atuhu lahu." Nyan berarti geuhukôm keu wasiet haba lagée nyan. Tapi geuwasiet lé sidroe ureuëng sakét, mungken geupeurasa droe jameun sering that cocok tagob, toh hana bayeue utang gob. Geukheun lé ka sakét nyoe, soe mantong nyang trok singoh jak tunggée utang, mek le that peue teuma nyang bayeue ju kheun. Ha, catatan bitan lé. Keu nyan makna jih, "Kullu man idda'a syai'an ba'da mauti fa'tuhu lahu." Nyan wasiat kira. Watée wasiet, nyan berarti ka luput ateueh waréh, han meurumpok lé keu waréh. Nyan iktibar lam suluh cit. Berarti meunyoe seulama gohlom keuluar dari suluh geujok, meunyoe ka keuluar suluh hanjeuet lé, bak tanyong bak waréh. Kecuali meunyoe ka na catatan, na saksi, al-bainatu 'alal mudda'i kah? Geumé saksi lé gobnyan bahwa almarhum na pernah utang sekian, nyan baru hana jak peutimang lé suluh. Nyan berarti ureuëng cit nyoe na keubah sapeue le that mutang. Nyan meuhana hanjeuet teurimong meunyoe dakwa nyan. Kecuali meunyoe kana al-bainatu 'alal mudda'i kah? Nyan teugantung bak tanyong waréh. Oh, kalau habéh, ha? Wa yu'tabaru minas sulus wa la yutalab bi hujjah. Seulama mantong lam sulus. Watée bunoe matan ateueh kan yu'tabar minas sulus kullu ma fata 'alal warasa. Walau kala nyan kon tu tafsir lagée nyan. Ha, berarti makna la yutalabu bi hujjah wala yamin, nyan meunyoe mantong lam sulus. Awak nyang kana wasiet bunoe, geudong rot wasiet. Tuh? Nyan hana wasiet sapeue, hanjeuet. Hanjeuet jih. Nyan, lam bab nyoe na peugah, lam bab dakwa. Lam bab dakwa salah saboh hikmat pakon geusyaratkan beuna bainah alal mudda'i, supaya bék gampang-gampang oleh ureuëng didakwa peue nyang galak bahwa nyan milék jih. Man kan watée galak teuh moto geupakée, leubeh nyan talông. Lé hakim, "Oh, ka peugah dah, cok ju." Ha, nyan kan. Ureuëng galak that ngon dakwa ju, peue nyang peureulée tapeugah mantong tanyoe. Lé hakim hana geulakée saksi. Ha, ka jih han geubi keuputusan dasar dakwa, al-bainatu alal mudda'i. Nyan bak surah nyoe sagai, surah fahuwa wasiyatun. Iji kan, ibarat inoe payah ta-eu ilée sabek jih, ha. Sabek likot kan yu'tabar minas sulus kullu ma fata alal warasa. Nyan baru falau kala, nyan kan fahuwa wasiyatun kan geujaweueb falau kala. Berarti baru geukira wasiet meunyoe na ikheun lagée nyan. Nyan hana geukheun sapeue, teuh almarhum sapeue na peugah. Ata keuna ladôm tanyoe ureuëng syiek na gengsi ngon aneuk keu. Meuteuoh hana mutang sapeue tanyoe, keuna kah? Le nyan, lagée Samalanga le dum watée geujak teubus wakaf, imé parang lé aneuk. Sabab lé ureuëng syiek jameun hana geupeugah nyan tanoh meuseujid. Nyan keuna gengsi, malée peugah bak aneuk nyang geumeu tanoh meuseujid. Dah tagak nyan. Ban meuninggai geuh nyan kan geupike lé aneuk ata droe geuh. Ban geujak imum, raja imum meuseujid geulakée pulang tanoh wakaf. Hai bi. Pai tanoh wakaf nyoe ata ureuëng syiek lom. Hantom peugah sapeue nyang udeb. Jadi hana pat peugah haba lagée nyan. Ka jih pakon lah agama tanyoe geusunatkan tuléh wasiet na. Jikubah ayue bantai, teutem meuninggai jieu lé waréh. Meunyo sapeue hana kan, paké teut ahli waréh. Nyan le keujadian Samalanga teuga cok tanoh wakaf meuseujid, cuman hai bi lé waréh. Hana yoh udeb hana peugah sapeue. Kadang nyan geusewa nyan, sewa tanoh meuseujid. Dan rutin geubayeue sewa, tapi kana bak aneuk hantom peugah. Aneuk hana jiteupeue, pike ata ureuëng syiek. Na gengsi keu na. Nyoe bak surah nyoe tok, surah na geukheun, "Lau qala kullu man idda'a." Nyan la yutalabu bi hujjah wa la yamin seulama hana keuluar dari seupeureulée. "Wa yu'tuna jami ma idda'u illam yazid ala sulus, wa illa fayuwadda alaihim bihasabi da'wahum law ta'addada." Kan. Nyan ka jeulaih beuna wala ikra'a, kan wala qur'ata dan kan wa illa. Walau ausa bi ainin hadirah, jikalau diwasiat lé seorang dengan mata benda yang hadir, dengan hadirah lawan ghaibah, na i gampông inoe. Hiya sulusu malih, yang dianya yang hadirah itu ubé paih seupeureulée hartanya seorang. Wa baqihi, dan ketinggalan hartanya itu gaib. Niscaya tidak boleh diserahkan seluruhnya hadirah kepadanya seseorang fil hal, pada ketika itu. Hanjeuet tajok aju kadang nyang ghaibah hana lé. Meugah kan na keudè Medan dua boh muka, lhèe boh muka keudè, Medan dua boh, inan i Bireuen saboh. Geuwasiet keudè saboh muka nyang na i Bireuen keu sidroe ureueng. Nyan meunan meuninggai jeuet jok aju. Hanjeuet, takot nyang Medan hana lé dua boh jih, ka tutong atau ka irampok, ka icok lé ureueng laén, ka ikuasai. Berarti keudè nyang i Bireuen payah tabagi lhèe. Meunyoe keudè nyang Medan hana lé. Nyan alasan lam tudfa kulluha ilaihi fil hal. Tidak boleh didafakkan, diserahkan seluruhnya ain hadirah ilaihi, kepadanya seseorang yang menerima wasiat, fil hal, pada ketika itu. Karena na ihtimal talaf gaib. Watèe ihtimal talaf keudè nyang i Medan, lé waréh ka keuh hana meurumpok. Hana meurumpok sapeue eunteuk. Meunyoe tajok meumandum ain hadirah kepada si musala. Wal asah annahu la yatasallatu ala tasarruf fi sulus. Pendapat asah bahwa sungguhnya si musalah la yatasallat, tasallatnya menguasai. Bèk ikuasai lé si musalah di ateueh tasarruf pada sulus, minha, daripadanya ain hadirah pula. Arti lagèe hanjeuet geujok bunoe, menguasai untuk tasarruf hanjeuet. Contoh menguasai untuk tasarruf, berarti jih hana trok tingkat milék. Tasallut kheun. Tasallut nyoe meunyoe geubri contoh lam kitab laén lagèe istikhdam. Maksud teukeudi nyang diwasiet nyan lamiet. Lamiet nyang na i gampông saboh, lamiet nyang na i deh Medan dua. Nyan meunan meuninggai almarhum, peue lamiet nyang na i gampông di Bireuen jeuet langsong tajok keu si Musalah? Hanjeuet, nyan jawaban nyang teuk. Oh, meunyoe hana geucok, geuyue khadam droe siat, geujak u blang hana deungon peureulée keumukoe. Ilôn nan janji almarhum droe keuh ka geujok keu lôn. Teuma nyoe ka na teungoh geucék peue mantong na hareuta i Medan peue hana lé, nyoe ka bantu-bantu lôn jak u blang, hanjeuet cit. Sabab tasallut bit tasarruf, menguasai dengan tasarrufnya walau kon milék, nyan teumasok intifa, cok manfaat, hanjeuet cit. Nah, jadi kon hanya sekedar tamalluk hanjeuet, trok bak tasallut bit tasarruf. Tasallut bit tasarruf, takuasai untuk tasarruf. Tasarruf nyan nyang terjemah bahasa tanyoe peue kheun untuk mengambil saboh peurokon buet tindakan, tasarruf kan tindakan atau pekerjaan. Bahwa tidak menguasai ianya seseorang di ateueh tasarruf pada sulus daripadanya in hadirah pula. Alasan karena waris la yatasallat ala sulusain minha, tidak boleh ditasallut di ateueh 2/3 daripadanya harta karena ihtimal selamat gaib. Jadi, waréh hanjeuet ditasallut lamiet nyang na i gampông, karena boleh jadi mantong na i ata i Medan. Hak jih ata i Medan keu ata i gampông. Berarti lagée waréh hanjeuet ditasallut, meunan cit musalah hanjeuet tasallut. Sebab tasallut musalah tawakuf ateueh tasallut waréh. Ateueh dua boh miseul nyang ditasallut lé si musalah. Sedangkan si musalah inoe, sedangkan tasallut waréh inoe ta'adzur, ha mungken takalon jih peue jeuet tasallut peue hana sabab ihtimal seulamat gaib. Inoe tasallut si waréh hanjeuet ateueh lamiet nyang na i Bireuen, karena na kemungkinan seulamat lamiet nyang gaib. Sedangkan tasallut si musalah tawakuf ateueh lheueh tasallut si waréh. Nyoe tasurah model dayah meunan jih, surah model dayah pakai bahasa Arab, nyoe hana pakai surah apa? Bahasa Aceh lé. Takheun tasallut ka muphom ju, makna tasallut takuasai. Di tasallut si waréh, keumudian tasallut si musalah tawakuf ateueh tasallut si waréh. Tasallut si waréh dua boh miseul dari tasallut si musalah. Tasallut si musalah seupeullhée. Dua boh miseul seupeullhée, dua peullhée. Harta kan total jih lhée peullhée. Seupeullhée milék musalah, dua peullhée milék waréh. Lé musalah barô jeuet ditasallut, beu ka lheueh tasallut si waréh ateueh dua boh miseul nyang ditasallut lé musalah. Sedangkan tasallut si waréh muta'adzar, uzur, ha mungken tasallut, sabab na ihtimal ata i Medan mantong seulamat. Lé waréh jih ijak tasallut bak lamiet nyang na i Bireuen, hanjeuet. Karena na kemungkinan hak jih bak lamiet nyang na i Medan. Watée lé waréh hanjeuet ditasallut, musalah hanjeuet tasallut cit. Sabab tasallut musalah nyoe far'on, furu', óh lheueh tasallut si waréh. Waréh lé beu lheueh tasallut dua boh miseul nyang tasallut lé musalah, barô jeuet tasallut lé musalah. Ha, maka inoe geuhentikan teut. Waréh hanjeuet tasallut, musalah hanjeuet tasallut. Nyang surah ihtimal nyoe. Karena waréh la yatasallat ala sulusain minha. Pakon hanjeuet ditasallut lé musalah ateueh tasarruf pada seupeullhée? Karena waréh belum tasallut ateueh dua peullhée nibak nyan. Pakon lé waréh hana tasallut ateueh dua peullhée? Berarti nyoe waréh dua peullhée, nyoe musalah seupeullhée. Karena ihtimal seulamat gaib. Ha, meunyoe geutuléh ilat lam kitab laén na tambahan ilat, li'anna tasallutahu mutawaqqifun ala tasallutil waréh. Karena tasallut si musalah tawakuf ateueh tasallut waréh. Hôi tasallut lé waréh ateueh dua boh miseul barang nyang tasallut lé si musalah. Musalah tasallut seupeullhée, lé waréh tasallut dua peullhée. Sedangkan lé waréh gohlom tasallut. Nyoe waréh gohlom tasallut bak in nyang hadirah, musalah leubeh-leubeh lom hanjeuet tasallut. Sabab tasallut musalah nyoe tawakuf ateueh lheueh tasallut waréh. Meubakon waréh hanjeuet tasallut bak in nyang hadirah, karena na ihtimal seulamat gaib. Meunyoe lamiet nyang mantong Medan seulamat, berarti jih hana hak bak lamiet Bireuen. Sabab lamiet Bireuen lé ureuëng syik jih ka geuwasiat keu ureuëng laén. Berarti nyang jatah jih 100% bak lamiet Medan jih. Ha, nyan alasan hanjeuet ditasallut lamiet nyang na i Bireuen. Ka keuh mandua hanjeuet tasallut. Ha. Wasani pendapat mukabil, milék nyang hanjeuet, nyoe tasallut jeuet, pakon jak u blang keu mukoe. Ha, jak ba ie siat, jak arah moto tanyoe siat. Ha, hanjeuet. Ha, tanyoe moto ka kuto, takheun bak lamiet. Sidroe keu lé almarhum ka geuwasiet keu lôn, meunyoe dandang jeulaih peue mantong na lam miet Medan peue hana, ka arah moto that kheun. Ha. Nyan pendapat kuat jeuet nyan. Geuanggap tasallut ateueh tasarruf, ha, walau hana tamilék. Tapi nyoe pendapat kedua, yaqta' nazar anil warith, geukata akan nazar daripada warith. Alasan geukata nazar hana geupandang keupada warith, na geupeugah ilat, li'anna istihqaqahu li hadzal qadar muta'ayyan. Karena berhak si musalah bagi kadar sipeureulhèe nyan ka ta'ayun, ka pasti. Ma ya teuh alasan nyang geubi kon gara-gara gohlom pasti. Cuma geuneuk kalon peue nyan tok harta, peue mantong na harta nyang gaéb. Nyang mantong na nyang gaéb, berarti nyang na ibireuen ka murni milék si musalah. Meunyoe teukeudi hana lé nyang gaéb, berarti nyang na ibireuen nyan payah bagi lhèe lom. Hanjeuet murni milék si musalah. Nyan sagai meunyoe alasan pendapat kuat. Meunyoe lé pendapat tsani hana geunazar lé keupada warith, hana kalon lé keu hak warith. Nyang penting lé si musalah itasallut kon bak sipeureulhèe, man sipeureulhèe kon hak jih nyan. Hak nyang ka muta'ayyan. Man jawaban jih, beutôi hak muta'ayyan, tapi peue ka pasti man saboh lam miet nyan hak jih. Kan bèk ta-eu lom peue mantong seulamat lam miet gaéb, peue hana. Meunyoe seulamat lam miet gaéb, berarti man saboh lam miet jih hak jih. Man meunyoe lam miet gaéb hana seulamat, berarti kon payah bagi lhèe lom lam miet nyang na i gampông nyan. Ha, geudong rot nan lé pendapat muktamad, maka la yatasallatu ala tasarruf fi sulus. Nyoe contoh laén daripada tasallut lom, ijar, peusewa. Peusewa ka hana tamilék in, ka hana milék raqabah kan, manfaat. Moto nyan tapeusewa, tapeurental keu ureueng intat dara barô tu, atau intat linto. Padahai moto nyan gohlom jeulaih peue itamong lam suluh, peue iteubiet dari suluh. Nyan teumasok tasallut cit. Wallahu a'lam. Tapi hana cit. Na cit kadang-kadang pendapat, justru pendapat laéh nyang brat. Na kadang-kadang pendapat laéh nyang brat. Jih meunoe biasa, kana nyang teulat tabaca pendapat laéh. Kana biasa awai baca rajeh kan? Biasa awai baca pendapat rajeh, dudoe baru baca pendapat mukabil. Sabab meunoe tanyoe ukuran kon ngon tarjeh, kon ngon dalil. Tanyoe ka hana tameu'en bak dalil. Adak dalil na taraba-raba, kon jeuet teuh ngon lagèe jeuet mujtahid. Aku nyang kuat bak tanyoe. Pandangan nyan. Pi lagèe contoh ata ban tabeuet bunoe. Neukalon watèe geusut antena fuqaha. Jadi, tinjauan nyan geukalon keu maqasid deh. Maqasid daripada, peue bunoe, peumerdeka lamiet lah takhallus. Maka bak lamiet, meunyoe murni lamiet tok tabarok, meunyoe murni peumerdeka tok tabarok, kan geuqur'ah, han geubagi-bagi. Padahai meunyoe cocok kan beubagi-bagi. Hai mangat adé, alasan kan adé nyoe, alasan mangat adé bagi-bagi. Pakon hana bagi? Karena alasan mangat meurumpok maqasid daripada iteuku.